Música Tradicional do Ano. Gabriela Mendes, São João na Ribeira de Julião. Nancy Vieira, Praia Maria. Tio Lino, Lop Lop. E o vencedor é. Nancy Vieira, Praia Maria. Na inocência de menino. Praia Maria, um hino a esta cidade onde estamos. A cidade onde Nancy cresceu e que quis homenagear com este tema. Praia Maria é a canção ritmo tradicional do ano CVMA 2025. Tudo cantiga na rádio era de praia. Na inocência de menino, tudo cantiga na rádio era de praia. Pão com cana de praia. Boa noite, praia. Boa noite, Cabo Verde, ali dentro e lá fora. Obrigada, CVMA, pela nomeação. Obrigada, Academia, por esse prémio também. Quem queria dedica a esses outros donos, Betu que fazia essa música. Jorge, sim, aplausos, por favor. Jorge Cervantes, meu parceiro de música de longos anos, que fazia arranjos e produção dessa música e toca quase tudo instrumento na disco. Aplauso para Jorge. E que esse prémio também de melhor música tradicional a Tio Lino, 100% Cabreiro. A Gabriela Mendes, 50% Cabreira. Gabriela de Boa Vista também. Simami, obrigada. Até já. Praia Maria, é de Maria. Praia Maria.